Antara laén, supaya geutanyoe meunang, dalam Al-Quran na limong boh fase, na limong boh program nyang musti tapeugét, dan deungon nyan meunyoe beutôi-beutôi tapeugét, nyan geutanyoe hana jihan meunang. Nyang keuphon, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah hana ubah keuadaan saboh-saboh bansa meunyoe hana jiubah keudroe jih uléh peue nyang na dalam até dan peue nyang na dalam baté awaknyan. Surat Ar-Ra'du ayat 13. Geutanyoe Aceh hana lom neuubah keuadaan geutanyoe uléh Po teu Allah. Sabab mantong ramé lagée na biek geutanyoe nyang gohlom ubah peue nyang na dalam até geuh. Ramé mantong nyang hana ikhlas. Ramé mantong peubuet maksiet. Ramé mantong tinggai seumayang. Ramé mantong sulet. Ramé mantong seumeungeut. Ramé mantong hana amanah. Ramé mantong korupsi. Ramé mantong kuéh. Ramé mantong dengki. Ramé nyang mantong hana seutia. Bahkan trok an bak khianat. Watée sifeuet-sifeuet nyoe mandum ka taubah, nyang hana soe laén jeuet ubah seulaén bak droe-droe teuh, nyan barô Allah Taala akan ubah naseb tanyoe lagée ka neumeujanji. Dan Allah Taala hana neuubah janji, sabab nyan dumpeue teuseurah bak droe teuh, bak geutanyoe Aceh. Nyang keudua, musti tapeugét, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala syafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Beutamumat mandum bak agama Allah dan bék sagai meucibre. Beutaingat nibak Allah keu geutanyoe nyang bak saboh watée na tameumusoh-musoh saré keudroe-droe teuh, tapi jinoe ka Tuhan peusaboh até. Dan gata deungon nikmat dan rahmat Tuhan gata ka jeuet keu meusyedara keulayi. Na bak saboh watée gata nyoe karab rhot dalam apui neuraka, maka ka Ulôn peuseulamat gata nyoe deungon hanco nyan. Meunan keuh Allah neupeunyata tanda-tanda Neuh. Mudah-mudahan gata nyoe tatuoh teurimong peutunyok. Surat Al-Imran ayat 103. Maka, geutanyoe Aceh dalam buet suci nyoe wajéb tameudong mandum. Ban saboh bansa, ban saboh nanggroe, dan dalam saboh su, dalam su Aceh Merdeka. Dalam su Aceh Merdeka. Nyang keulhèe, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Beutataát keu Allah, beutataát keu Rasul, dan keu peue nyang po peurintah nibak bansa droe teuh. Surah An-Nisa ayat 59. Dalam hai nyoe, nyang po peumeurintah dan nyang bri peurintah di Aceh wajéb minkum. Wajéb nibak bansa droe teuh, bansa Aceh. Peue mantong peurintah untuk nanggroe, untuk bansa Aceh, musti hak teuka dari bansa Aceh. Han jeuet dari Belanda, han jeuet dari Jepang, dan han jeuet teuka peurintah nyang dari Jawa. Nyoe pih saboh seubab pakon geutanyoe hana treb meunang. Sabab mandum peurintah nyang na di Aceh uroe nyoe troh dari Jakarta. Jadi nyan han jeuet, payah trok dari Aceh dan untuk Aceh. Nyang keupeuet, meusti tapeugah, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail, wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillahi yuwaffi ilaikum wa antum la tuzlamun." Supaya deungon bubena teunaga teuh tapeukeumah saboh keukuatan lagée pasukan guda, mangat jeuet tapeutakot musoh Allah dan musoh gata, dan musoh-musoh laén nyang hana tatusoe, teutapi ka neutusoe uléh Allah. Peue na beulanja nyang gata bri keu prang sabi akan neupulang keu gata uléh Allah, dan gata han keunong inanya. Surat Al-Anfal ayat 60. Peurintah Allah nyoe Hana that geupaham lom. Uléh le ramé nibak geutanyoe. Atawa le hana geupakoe uléh bansa geutanyoe, turonan uroe nyoe. Sabab nyan, hana geupeugah sapeue lagée Allah ayue nyoe. Padahai trang that tanyoe. Dalam Quran nyoe trang that yue. Nyang na cit geupreh-preh mantong, trok bansa luwa teuka jak peubuet-buet nyoe keu geulantoe gobnyan, keu keupeuntengan gobnyan. Geupreh-preh trok teuntra PBB. Geupreh-preh trok teuntra Uni Eropa. Saboh pikeran nyang hana beutôi. Nyoe sabab hana muphom politik dan hana muphom peurintah Allah nyang dum nan trang. Maka, maken treb geupreh, maken treb hana jadi. Nyang seubeutôi jih musti geutanyong, nyang seubeutôi jih musti geutanyong, peue nyang jeuet ulôn peugét dalam buet suci nyoe mangat rijang maté? Aceh Merdeka. Nyan nyang musti geutanyong. Nyang keulimong, keuneulheueh, "Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal, wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw yastabdilu qauman ghairakum tsumma la yakunu amsalakum." Gatanyoe mandum ka geumeuhôi geuyue bri beulanja keu prang sabi, tapi ramé nibak gatanyoe nyang kriet lagée na. Teutapi soe-soe nyang meukriet-kriet keu buet nyoe saban cit lagée kriet keu keupeuntengan droe jih. Nyang ubé buet Allah hana neupeureulée keu gatanyoe, teutapi gatanyoe nyang peureulée keu Allah. Meunyoe hana tapeuduli cit, maka gatanyoe akan neugantoe lé Po teu Allah deungon bansa laén nyang hana saban deungon gatanyoe. Surat Muhammad ayat 38. Meunyoe, maksud jih teugantoe bansa laén, teutuka bansa laén uleh Allah deungon bansa laén, lagée peue nyang keujadian ureuëng Aceh, trok transmigrasi mandum. Inoe Talo Binèh Glé ka leubeh le ureuëng Jawa daripada ureuëng Aceh. Ka nyan, nyan maksud geutuka lagée nyan. Meunyoe man limong boh nyoe ka tapeubuet lagée nyang Allah yue nyoe, nyan barô jeuet taharab keu rijang meunang, dan ka patôt geutanyoe rijang meunang. Yoh gohlom nyan cit hana patôt geutanyoe rijang meunang. Uleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ka neujamin lom dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meunyoe tabantu Allah, maka Allah akan neubantu gata dan neupeukong neuduek gata. Surat Muhammad ayat 7. Nyan limong boh mantong cara nyang geuyue lé Po teu Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe tapeubuet nyan, ka seb untuk rijang geutanyoe merdeka, insya Allah.